Abul Hussain, Kalanpodo Jamatia, 5 voter, bobo Baithang kami, bo bwrwi Mormali Jamatia, bo bai 1 voter Kilani, Amir Hussain Miya, 6 voter oro Kilani, bo bwrwi Nagarbasi Koloi, 4 voter Twi Baglai kamini, bo bwrwi Anwar Hussain, 10 voter oro Kilani, hingke Aidu Ali, 2 voter, bobo oro Kilani, ka 39 poribarni nukhungni tini thansa bubagrani hamjakmung kwplwng, chini CM sir ni hamjakmung kwplwng, tei chini o Long live, long live. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Yakar phainairokno chwng kha kubur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Yakar phainairokno chwng kha kubur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Long live. Long live, long live. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Jotono hambai, sabaike namaskar. Tini ni o joining program o Kilahati o khlaijak kha mega joining program. O program o total 39 vote, 39 family, 147 family tini joining khaikha. Ang borokno lamsogo. Chini movement, Greater Tipraland movement, tei chini thansani mario phaimani bagwi borokno jotono kha kuphur bai chini bubagrani bwkhaktwi tei Tipra Mothani bwkhaktwi lamsogo. Sobaike dhonnobad. BJP, CPM, Congress এর যারা আমাদের তিপ্রা মথা দলে আজ যোগদান করেছে, তাদেরকে সবাইকে আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জানাই। আমাদের যে একতা ভাবে যে লড়াই করার জন্য বুবাগ্রা নেতৃত্বে মুভমেন্ট করেছে, সেখানে এই তিপ্রা মথাতে জয়েনিং করার জন্য তাদেরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। Kaham khe achugwi khwnalainai.